Arsa oturak ya. Kapat. Merhaba. Hadi az otur. Az otur. Tamam oturun. Sen kim köpeksin ki benim? Bak kamerayı nereye koydum. Artık motovlogara başladım. Askıda dur lan. Arkadaşlar kaynağımızı attık. Kaynak çekerken yaparken atamadım ama şöyle göstereyim. Motorda topluyoruz bir yandan. İnşallah olacak. Olduğu zaman size tekrardan kayıt açalım. Evet arkadaşlar, motoru topladık. Şimdi biraz sonra deneme testine çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Merhaba İzzet Bey. İzzet Usta. Ama var ya, nereye kadar gidiyorsunuz? Bir hadi. Gidiyorsun. Ama para